Nothing like Jesus is coming soon. Jesus is not dey come soon. Na because we dey Nigeria, e dey make us be like say Jesus dey come soon. We don come back again with another different serious matter on our table. Wahala dey say be like baba wey dey rule Naija by force, and the people dey not too gbadura. No be juju be that one, my people. Na juju. Abi na popular Nigerian music artist wey dem dey call Mr. Eazi, wey don fall out for the social media, come give one of him fan woto woto, wey leave one woto woto comment under him post. Say no be all superstar na you go feel say make I just drop this comment for am. E no go respond because e no go bring himself too low to respond to my comment. Dem no get time to respond. Some of all these our superstar, they are not a preacher of na my fan, make I just leave am. Na so dem dey comment, dem be savage commenter. Na lie o. So dem go bring their self to your level because they think say na Otedola in-law or future in-law. Na lie o. Drop down to the comment section. Make this our auntie look like say she no dey educated, she no know wetin she dey talk. According to the auntie, e say this what the Satan is turning our men into, dressing like women. Now, Mr. Eazi with verified tweet account to come say, before you blame Satan, just try dey use Google, with emoji of write like this, like try use am, do research with. You know, some people, they go respond to you in a way you no go even feel like say, but the word go enter you. You see the way e talk am finish, e come put like this. That is how you respond to savage comments. And again, no be everything Satan, Satan, Satan. And if you check am again, this dressing wey Mr. Eazi put na Scottish dressing. Their men dey wear skirts. Glasgow. As I talk am so, some people go say, "This one, wetin this one know say?" Don't think you are in the UK, you speak in it, in it. I don't know anything. Me, I told you, I never go there, but my spirit does still go there. You understand? My papa is from Glasgow. Yes, he's a Glasgow Scottish. They wear skirts. You don't say when I know about this culture, this their tradition wear, where men dey wear skirts. And they cherish this their tradition wear well well. If they wan use am take demonstrate for here, they do this their dance leg, they do am like this, they do am like this. I say, I wish I would fit just get up right, but display the dance for you, e for better. And I believe say this our auntie go know. Okay, no be mugu, e know. But due to the way all these our big guys take dey wear am, because some months ago, Obi Cubana, Pascal, AKA Cubana Chief Priest, e say Davido still dey inside. And a lot of comments for the comment section say, "Oh, this one na group of this, blah, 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 blah." Use your own belief take disturb another person belief. You fit believe in this thing, the other person believe another thing. As far as e no dey disturb you for your own belief, no disturb her for her own or for her own belief. Na there e no just go well at all. Just like the way Mr. Funny Sabino dey for Doha, Qatar, dey chillax. Just the way Warri pikin take dey talk am, na I get this word. I no go collect am from am. I know say na our word o, but na I get am. E say, "Ajeka wen." When you run, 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 run like this, e get where you go reach. Because umabruwekue, you go stand, you go rest. E dey for Qatar dey relax. E say, "See our country good, good finish." Only Nigeria na you go dey. You think say rations dey come tomorrow or next tomorrow. You see, e get some country wey you go dey for this world, eh? You go forget to pray because you go believe say God already secure your future. You no need to pray again. E say no be like Nigeria o. Nigeria, you dey motor, you go dey pray. You go mess like this, you go pray. E say you go pray. Ration, dem go make you feel like say ration. No be me talk am, na Sabino na talk am. So before you go give me woto woto, hear from Sabino. Country. No, nothing like wahala. Nothing like Jesus is coming soon. Jesus is not dey come soon. Na because we dey Nigeria, dey make us be like say Jesus dey come soon. Even dey think of rapture. Be it. E get country wey you go dey, you no go even think pray, because e be like say God don secure your life. You go dey Nigeria like this, my brother. Every day prayer, you dey waka, you dey. You no go still blame the people, because the country itself need prayer. And people dey live for the country by the special grace of God, because you no know wetin go happen for the next minute. So people need to pray. But for the righteous wey you talk, dem go make you believe say tomorrow righteous dey come. Us, Nigeria for discover say if you no dey go church every Sunday, dem go feel say you be devil. Dem go feel say you no be God fearing. And you no dey do anything bad o. You dey pray for house o, just that you no dey go Sunday service. You dey pray, maybe you dey follow your own prayer online. But as far say you no dey enter church, dey go pray that prayer. Some, no be all. Dem say you no be God fearing. Na im make me dey tell dem say dem no explain that God fearing well give some people. God fearing no mean say you no dey go church, say you be devil or you no get fear of God. God fearing means somebody wey e no go fit hurt a fellow human being. When e get conscience, na dem dey call God fearing person. You fit like go sleep for church, pray. If you no get that heart, eh? You no get am, you no be God fearing. Just like they say, church be like hospital. A lot of people go there, go receive treatment. Some people dey respond to treatment, while others, their immune system no fit take medicament again. Na so e be. Some people, the evil doer, e don enter their body sit down. No matter the preach wey you preach for there, e no dey enter the ear. The moment they pray finish, they comot for that church. They continue that thing wey e be say they dey do. That evil wey they dey do, they will continue. While others, as they enter the church, they hear pastor preach the word of God. Something in there go say, "This thing wey I dey do, I have to change." Now you for dey see am say you go repent. Meaning say you respond to treatment. Una see where the word for come, my people. Abeg, I no wan write too much for this video, and I no know wetin una think about this one. But anything wey una think, make una leave am for the comment section. And if you still dey watch my video and you never subscribe, this na the right time for you to subscribe to my YouTube channel. And don't forget to share my video to people around you. Thanks for watching, and see you all in my next video. Love you guys, and stay blessed. Ciao, ciao.